Meni adım Zebide, familiyam Abibullayeva, babamı adı Osman. Men bir sizlerge tapmaca aytacaqman. Bu tapmacalar evel zamanda peyda olıp başlağan. Endi egiz qoşanay emdi anasın, Cayrap catqan çeçekni ber manasın. Cevabını aytaman, Eki egiz qoşanay o gece men kündiz sayıla. Cayrap catqan çeçekni manası ise yıldızdır. Daa bir aytacaqman, eki sekiz, bir toquz, em yigirmi, em 30. Saymağa bilseñ eger, ayt, baqayım, qaç ete? Endi men bir letife aytacam Ahmet aqay aqqında. Bu lâtifeni aş yaşlığımda bile edim. Künü birinde Ahmet aqay orman içinde keteyatqanda tereklerden tökülgen yapraqlarnı cıyıştırıp, çuvallarına toldurğan bir balanı körip qaladı. Olarğa bir quruntı ücmek istey. Toqtap ve, Ey, balalar, çuvallarıñız qaça kapikten şu? dep soray. Eki çuvalı birer kapikten, dep balalar aytalar. Yahşı, alıp barıp qorağa taşlañız, men ekindi de qaytıp kelerim, dey de yoluna kete. Balalar olsa, Ahmet aqaynı apayı itiraz etkenige baqmadan, taşıy-taşıy ortalıqnı yapraqqa tolduralar ve Ahmet aqaynı kelüvini sabırsızlıqla beklep oturalar. Qıça vaqıt keçkenden soñ aqay kele. Soñ soray, Qana çuvallar, beriñiz bu yaqqa, dep, episiniñ çuvallarını toplap ala ve içlerinde eñ balaban bolğan balağa un kapik tuttıra. Soñ Pay etip ber, dey. Bala şaşa. Ahmet efendi, bu ne? Çuvallarnı çekip aldıñız. Şu qadar çoq yapraqqa un kapik berdiñiz? İnsafsızlıq da bu, dep ayta. Nasıl insafsızlıq? Men sizden çuvallarnı qaçar kapikten dep soradım. Eki çuval bir kapikten dediñiz. Endi ise azbarnı çöplükke toldurıp, Maña yapraq satmaq isteysiñiz, bu insafmı? Men çuval almaq istegen edim, dep añlata Ahmet ağa.